Toreria se ensemo ya Itumbe nigo yabake gotagurwa kobwatikana nengana yoko musanana kwa mangana yoboremo kurengana banyene enyombe yo nigo babere bakorera sara babere bakonyora eyetane tichilingi emilioni yemo asenonya nabo bateru na nonye nyombe yo bakondisete nigo batairie en notice eri nyombe yo ebeke gotagurwa nabono nigo barure okorera kwabo gochya serikali goswagatina kugayana engane yo murikeito Julie Kerubo noroboti orwaso bwikirano Amateyemo asensemo ya Itumbe mbirerere maega yo konyora nyumba yabo eyo bakondista sobokorerwe biashara gotagurwa ubutuko bugokira rero enyomba yo yange kone ibintu byestima nigabanya nabateba basirire ange ibintu bire irange milioni eyemo rero ange chinsa ikobikieri mambia abona atwara umustuko monene ekero nanyora abasigari amona abantu bagoja gotagora egioski kiane gego kora mangana electronics kebwate value era about 1 million yare gitisa kianda gajuji ko baikomi tuigwete pa ono kuligereria utaga twanya nabasikari baitire para monyene nero aenda to gotagora egioski kurusia bintu para basikari bateneine ono tuasi nyunga to basakora swa igo bono inkoundererwa ndali ko tebugende yose ko senge ubarwende yose yo kontulanga ekago jinga igo bole momo aiga kwa bande bole igo batagore te bagasanye ibintu byana nyomba byose pi omwana oriyo bando kondise torro bakamasokeri ibintu bakabeka isike binde bakaira chibesa bakoira etore no moichano monene kera to konyora nga to ko bodende ebine kubire koti kere bine bire koti twari gosabi gwarede ntuntu bwate muchana nyitwakachite kwa bande kogera twatemire koti gosabana nete itoti tyo obote buli muno bwaya yaborire Oigo ekikeirere nyombe yo gotagurwa no kongsanana kwenchera gatiyo omanya no bolemo no mogori obolemo ase ekina kiabo kere koti kegotigara riswari asabanyene ase kiba gotagorerwa enyomba batairi enotice Boigo omugano yo otoira sensemo ya OCPD wenseme yo James Baraza koigo gosena manyete egakorwa ekyo na inde nararia bwate igoro yekinekyo Tarehe 9 OCS wa Itumbe alipata orders kutoka Ogembo court ya kuprovide security kwa mlalamishi kuondoa provide security ili mlalamishe aweze kuondoa kipanda temporary structure ambayo ilikuwa imejengwa kwa pathway within Itumbe market. OCS alienda akaverify kwa verification akaona iko genuine and then on 14th leo iliweza kutolewa provide security ni structure ikatolewa. Properties ilitolewa, mwenyewe alitoa jana, alitoa vitu zake jana baada ya kuelewana na yule mlalamishi so mwenye structure ambaye huyo amemrendisha. Sasa aliweza kutoa vitu zake, walielewana, akatoa vitu zake, akabakisha refrigerator ambaye alisema itolewe vizuri kwa sababu imechomelewa. Akasema itolewe vizuri ndio atakuja kuchukua pamoja na mabati. Hiyo order ilikuwa order ya OCS tu peke yake. Bono amateyo yanyare gusaba serikali nyare kubakonya kwene kyo boene bwakorirwe na egetambukero kimukerirwo. Yobane to gusaba serikali etokonye mangana ya manga koleki aere kogera ntoro chinga ntobwate muchando na bole mobwo. Reporter Ndizi TV koru Itumbe Sameta sub county constituency ya Babasi Ndoke Julie Kerubo.